Sa vinaka. Se bera saka niu na wilika dua na vosa. Ni toka mai na vosa vavalagi, au vakabauta na veivosa taumada vakaitaukei vei keda. Vakavinavinaka vakalevu na noda lako mai na siga nikua. Da mai tiko vakalevulevu. Kemuni saka na gone, tale kina vei kemuni na itubutubu. Da mai tokoni ira tiko na noda gone ena siga saka nikua. Matai saka ni ka au via vakaraitaka, dua na vosa dina tukuna toka na turaga talatala. Nona sa qai, nona vakamacalataka toka nikua na noda kauwaitaki ira tiko na noda gone. Na macawa sa qo, vosa sa tiko kina na chairman ni Bose Levu Vakaturaga, Ratu Viliame Seruvakula, tukuna tiko vei ira na gone me ra tukuna na nodra cadet, na kena sa leqa na noda sega ni da qarauna vinaka o keda na noda, na itubutubu, na noda itavi vei ira saka na noda gone. Suka yani vaqo ena vuli, ra biu tu ga o ira na noda gone. Da kerei tiko yani vakabibi me da qarauni ira vinaka na noda gone. O ira na wekada tale na Idia, ni suka yani na vuli o ira na gone, sa tu na cakacaka me ra dau cakava. O keda na iTaukei, na veivanua ga da tu kina, da raici ira na gone, ra cakacaka wiriwiri tu ga e gaunisala. Sega ni dua na ka era dau cakava tu. Sa kerei keda me da dau raici ira vinaka na gone, suka na vuli, me tu na ka me ra dau cakava, me ra dau qarava. Vakabibi tale ga me ra raica na nodra ka ni vuli lesoni. Levu na gauna da dau bilitaki ira ga na qasenivuli ni ra sega tiko ni vakayacora na noda itavi. Sega, o keda sara ga tubutubu, vakabibi o keda na iTaukei, me da sa na vakaukauwataka na noda raici ira tiko na gone mai vale. Matai ni ka da dau tarogi ira kina na gone, da yaco yani vale, i vei nomu homework? Sa cakava se sega? Da tiko me da dau raici ira, da veitalanoataka vata kei ira ke so na leqa, da sotava, da saga me da na saga me da na vukei ira. Levu na gauna sa da dui dabe ga, sa da dui tabaka noda veitalevoni, sa sega tu mada ga na veitalanoa noda veimatavuvale. Vakabauta dua na gauna oqo me da saga me da veitalanoa vakalevu. Da veitalanoa vata kei ira na gone, baleta ira tale ga era vinakata na gauna me da na veitalanoa kina vata kei ira. Sa sotava tu na gauna oqo, vaka e tukuna tiko na turaga talatala, na leqa levu ni waigaga ni veivakamatenitaki sa curuma tu oqo noda veikorokoro, noda veitaoni. Sa kerei keda sara vakabibi me da yadrava nodra bula noda gone. Da raica me ra kua ni ra vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa da raica na kena sign, da saga sara me da na walia. Baleta kevaka e sega, ena lesu tale mai na waigaga ni veivakamatenitaki, ena mai, ena valeqa vakalevu noda matavuvale, vakatalega kina na noda koro. Au raica sa tiko na vola ka veisoliyaki tiko me baleta na nodatou basa, nodatou koro. Ena koronivuli, dua tiko na theme, takes a village to raise a child. E tara e dua na koro, e dua na itikotiko me na kena susugi cake e dua saka na gone. Ka kerei keda me da veitokonitaka na nodra vuli noda gone, na noda veikorokoro, noda veivuvale. Na saga mada ga e dua na gone me bau vuli vinaka toka. Na me bau vuli e dua na gone, kevaka na kena vo, kevaka ra sega ni rawata e vinaka nodra vuli, da saga tale so na gaunisala tale me ra na vuli kina. Baleta era na qase tiko ga, sa ra qai yalomatua tiko, sa ra qai rawa me ra qai raica e dua na gaunisala, dua na vatagedegede ni vuli, me ra rawa ni ra na qai era na vuli kina. Sa dua na ka na levu ni ilavo vakayagataka tu na matanitu ena vuli, na ilavo levu taudua ni matanitu e vakayagataka tiko na vuli. Sa saumi kece na ivodovodo, saumi na icurucuru. Io, eda raica e levu ga na gone se sega tiko ga ni vuli. Sa kerei keda na itubutubu, ira na gone kece me ra vuli. Vuli, me ra saga me ra vakaotia vakavinaka na nodra vuli. Me ra na vuli, me ra vuli vakaukauwa. Da veisiga kece da lai tukuna tiko vei ira na gone ni vuli tiko vakaukauwa. Baleta na gauna oqo i Viti sa vinakati kina na gone e vuli, ka me vuli vakavinaka. Sa ra vosavosa tu ga na bisinisi kece i Viti oqo ni sa lailai tu na tamata era sa cakacaka. Sa lailai na mechanic. Keirau veitalanoa tiko e dua na turaga dau vaqaraji. Sa kau mechanic mai Bangladesh. Dua na turaga vakabani ni taravale, sa ratou kau matai mai India. Ke balebale na cakacaka sa tu. Sa vo ga vei ira na gone me ra vuli vakaukauwa, me ra na cakava yani na vuli me rawa ni sotava na ka e vinakata saka tu na noda vanua. Au sa kerekere tiko vei keda, vakabibi vei keda na iTaukei, me da na qacoya vakaukauwa na vuli, me da vakauqeti ira tiko na noda gone ni vale, me ra na vuli sara vakaukauwa. Na mani tiko mai dua tiko ga noqu vosa lekaleka, sa vaka sa na kena levu. The Dilkusha Circuit Minister, Reverend Emmanuel Ruben, School Management, Ministry of Educational Representative, the President and Vice President of the Parents, Teachers, Friends, Guardian and Guardians, Head of the School, School Administrators, Teaching Faculty and Support Staff, parents and guardians, friends and well-wishers of the school, dear students. Ni sa bula vinaka and good afternoon to you all. First and foremost, I would like to thank the school management and administrators for inviting me to the Dilkusha Boys School for this monumental occasion. I refer to this occasion as monumental because of the purpose behind this fundraising drive and the aim for the construction of a multi-purpose school hall for our school. I applaud the vision behind this initiative. Considering the different backgrounds and socio-economic status of our students, this project may be the catalyst that is needed to lift the school to the next level. In recent weeks, the mainstream media has been flooded with news about the social issues that are affecting our children and our schools. Earlier this year, the National Substance Abuse Advisory Council stated that there were 3,500 reported cases of drug use in schools across Fiji, totaling around 9,000 cases in the last 3 years. Friends, this is very worrying for our country. Predators are taking every possible opportunity to penetrate the foundation of our structures by targeting our children. There is also rise in child sex trafficking and pornography, exploiting our children in unimaginable ways. In Nadi alone, around 100 students were found to have been offering themselves on the Telegram app in return for money, with the youngest being in the primary school. We need to stand up and take ownership of our loved ones, our families, and of course our children. The change starts with parents and guardians. We need to acknowledge that these threats are real and prepare our children for the realities of this world. Many of these things are topics we normally consider as taboo and are left out during family talanoa sessions. However, we must remember that the more we talk about it and the more information we share about it will help enlighten people on how to confront these issues when we face with them. These predators are like the devil that have been there since the beginning, and we need to be aware of how to overcome their temptations and equip our children with the same knowledge. On many occasions, I have always emphasized the notion of social re-engineering, mostly on the aspects of self-reliance. However, this also relates to the simple aspects of life and the thought processes that we need to instill in our children. Our children need to be taught to reason things out and to know why behind the decisions that they make, so that they can make wise decisions. This project is a classic example of self-reliance, noting that this is self-initiated and not dependent on government to start up this project. Once again, I would like to thank the organizers for this fundraising drive, for inviting me to be a part of the occasion. And on this note, I officially open the Dilkusha Boys School Multi-Purpose Hall Project Fundraising Drive. Vinaka saka vakalevu.